Ternyata bunyi gujes saat kita naik kereta api itu asalnya dari sini, guys. Ini namanya sambungan pada konstruksi rel. Nah, pada sambungan ini sengaja diberi celah loh. Kenapa nggak langsung disambungin semuanya aja, Min? Yuk kita ingat-ingat pelajaran IPA pada waktu SD dulu. Celah rel ini bisa ditemui pada sambungan rel, yang merupakan sebuah konstruksi yang mengikat dua ujung rel dengan menggunakan plat sambung, emur, dan baut. Rel kereta api ini kan terbuat dari baja yang bisa memuai. Jadi saat siang hari yang cenderung panas, batang rel akan mengalami pemuaian. Sementara di malam hari, batang rel akan menyusut karena suhu udara yang dingin. Perubahan ukuran ini jika tidak diantisipasi, maka bisa menyebabkan berubah konstruksinya seperti melengkung atau bengkok, sehingga menyebabkan keselamatan perjalanan KA. Karena itulah, sambungan rel nggak boleh dipasang rapat satu dengan lainnya. Pemberian celah di sambungan rel kereta api ini menggunakan perhitungan khusus dengan memperhatikan sifat pemuaian dan sifat penyusutannya. Celah di sambungan rel ini juga untuk mengurangi gesekan dengan roda kereta dan mencegah rel kereta tidak terlepas pada bantalannya saat memuai.